Mito, ¿los ronquidos son inofensivos y normales? No es verdad. Aunque los ronquidos pueden ser comunes, especialmente durante el envejecimiento o en la obesidad, puede ser un signo de un problema subyacente como la apnea del sueño. Mito, ¿la apnea del sueño solamente afecta a los adultos mayores? No es verdad. La apnea del sueño puede afectar todas las edades. Factores asociados como la obesidad, alteraciones anatómicas de las vías respiratorias y antecedentes familiares pueden aumentar tu riesgo. Mito, ¿solo los hombres roncan y tienen apnea del sueño? No es verdad. Si bien los hombres tienen una alta prevalencia de ronquidos y apnea del sueño, las mujeres no están exentas de esto. Las hormonas, la estructura facial y otros factores asociados pueden desarrollar la apnea del sueño. Mito, ¿la apnea del sueño solamente produce somnolencia diurna? No es verdad. Si bien la apnea del sueño puede producir somnolencia diurna, también puede generar enfermedades muy graves, como enfermedades cardiovasculares, la hipertensión arterial, tener mucha prevalencia tener infartos cardíacos, diabetes mellitus y enfermedades cerebrovasculares. Mito, ¿no hay tratamiento efectivo para la apnea del sueño? No es verdad. Existen tratamientos efectivos para la apnea del sueño, como los dispositivos de CPAP, los dispositivos orales, cambios de estilo de vida y en algunos casos cirugía. Si has escuchado algún mito sobre ronquidos y apnea del sueño, déjalo en nuestros comentarios. Te responderemos. Somos Otin.